Dzień dobry. Bardzo przepraszam za chwilowe spóźnienie. Gościem tego spotkania i festiwalu jest Joana Afonso, po raz drugi w Polsce. Pierwszy raz w 2015 roku na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi. Dzisiaj, chwilę wcześniej miał premierę ten komiks, Bestiariusz Isy. I to głównie Joana promuje, ale wyjdzie jeszcze drugi komiks Maria Mojżeszowa, na Polonia. Wcześniej w 2015 roku opublikowany komiks Bal, ale to nie są wszystkie rzeczy, które Joana opublikowała w Polsce. Była jeszcze krótka historia w The Lisbon Studio, to jest takie atelier. I była jeszcze jedna rzecz, o której być może Joana nie pamięta, ale też w tym piśmie, Zinol, było takie pismo, 2010 rok mniej więcej, i tutaj też była krótka historyjka, więc w tych wszystkich miejscach można Joanę znaleźć, przede wszystkim w Bestiariuszu Isy, i od tego zaczniemy. Então, depois de uma curta apresentação das obras que o leitor polaco já conhece do teu trabalho, vamos falar primeiro sobre a banda desenhada que tem a estreia no festival, ou teve a estreia um bocadinho antes, mas queria começar por falar sobre o Bestiário da Isa, sim? Primeiro, para as pessoas que não o conhecem, qual é a linha narrativa principal? Sobre o que é o teu livro? Dobrze, na początek pytanie o to, żeby powiedzieć parę słów wprowadzenia do Bestiariusza Isy, który miał premierę chwilę wcześniej, co już powiedziałem, ale teraz możemy sobie o nim porozmawiać. Espera bocadinho porque tenho fazer apontamentos, ok? Ok, podemos começar. Ora, tudo começou com eu ter sido tia e eu estava à procura de fazer uma história mais leve e de aventuras e que conseguisse colocar tudo aquilo que eu gostava, e isso incluía fazer criaturas e incluía também a parte de gostar de colocar um pouco da minha vida nas histórias. Então esta parte de ser tia ajudou neste cocktail para fazer uma história de aventuras com uma espécie de alter ego meu e do meu sobrinho, em que a tia ia levar o sobrinho a um dia de trabalho deles, porque os pais estavam muito cansados, e então, no meio desta história, não só há a parte da aventura deles os dois, e nesta descoberta deste mundo com as criaturas, mas também uma busca da tia por algo que ela sempre quis ou sempre batalhou em termos de profissionais e de vida, e aquela pequena pessoa conseguiu mostrar-lhe que vale a pena arriscar. No fundo é isso. Okej, więc ten komiks przede wszystkim ma związek ze mną w roli cioci. Chciałam połączyć te kwestie i opowiedzieć dosyć lekką przygodową historię, która by zawierała w sobie właśnie ten element tego, że zostałam w pewnym momencie ciocią. Jest to autorska historia. Rozgrywa się w takim świecie, w którym istnieją również dziwne istoty. São tipo mutantes, não é? As criaturas, sim? Os animais que aparecem, mais ou menos, hybrydy bardziej niż mutanty.
Jest to historia, w której właśnie w związku z tym, że chciałam opowiedzieć troszeczkę wychodząc od tego, że jestem ciocią, więc jest ona dosyć, zawiera wątki autobiograficzne. Główna postać, dwie główne postaci, to jest moje alter ego i alter ego mojego siostrzeńca. No i historia opowiada o tym, jak jako ciocia Isa zabiera swojego siostrzeńca, żeby spędził z nią jeden dzień w pracy. Rodzice tego siostrzeńca są zmęczeni, więc bardzo są zadowoleni z tego, że mogą się go pozbyć na jeden dzień. Dopowiem tylko, że to jest bardzo żywa osoba. No i odkrywają sobie świat właśnie tych dziwnych istot, hybryd, które istnieją. No i historia poza tym, że opowiada o tej relacji dziecka i osoby starszej, opowiada też dosyć dużo o życiu zawodowym, o zmęczeniu i o tym, że ta mała istota, ten młody człowiek, tak, Miguel, Miguel no, uczy swoją ciotkę, osobę starszą, jak zaryzykować, żeby zmienić coś w swoim życiu. Foi justamente isso que eu pensei, que a fonte inesgotável de inspiração, não é, para contar uma história pode ser uma criança. Está certo, sim? Czyli właśnie tak sobie myślałem, że nieskończonym źródłem inspiracji tak naprawdę mogą być dzieci i to faktycznie potwierdza się tutaj. Então, quanta coisa do teu sobrinho é que passaste no Miguel e quanta coisa de ti passaste na Isa? Se quiseres fazer e explicar bocadinho mais. Ile włożyłaś tutaj z siebie, jeżeli chodzi o główną bohaterkę, o Izę, i ile włożyłaś w tego siostrzeńca Miguela, który tutaj się pojawia w tej historii? É um pouco complicado. Na parte do meu sobrinho, acho que foi esta. No fundo, todas as crianças são um pouco assim, um pouco insubordinadas e sempre prontas para tudo e mais alguma coisa, que às vezes nós nos esquecemos do que é ser assim, mas no fundo é um pouco essa parte. No meu caso, até tinha aproveitado em termos de registro e de desenho, uma outra personagem que era um outro alter ego meu numa história que eu tinha começado há muitos anos, que depois com uma reformulação, que essa história anterior nunca veio a vias de facto. Começou com algumas páginas, mas depois entretanto não foi continuada. E eu pensei, ao estar a fazer esta personagem, que podia aproveitá-la, e por acaso era numa altura em que eu estava a usar bastantes fitas no cabelo, e estava assim meio despenteada e tinha aquela polpazinha lá mais atrás por causa da franja. Mas isto em termos mais visuais, na maneira de ser ou na procura dela, pus precisamente essa parte que foi até numa altura em que eu estava a dar, estava a lecionar mais aulas, mas queria fazer um pouco mais de trabalho criativo e queria mudar um pouco de vida. Porque já era muita coisa, já estava a bater mal, digamos assim, e faltava-me esta coragem de me dedicar mais a este trabalho mais criativo, e no fundo fiz um percurso parecido a esta personagem, em que houve um dia em que não, eu tenho que mesmo mudar e vou com as minhas forças todas apostar mais a fazer a ilustração, banda desenhada, pronto, um trabalho mais independente, não tão seguro, mas que
no fundo foi este processo também que é similar da Iza i meu. No więc jeżeli chodzi o samego siostrzeńca, o Miguela, to w sumie jest to trochę skomplikowane, ale tak ogólnie, żeby trochę o nim powiedzieć, to wzięłam tutaj przede wszystkim w tej postaci, do tej postaci to, co cechuje dosyć małe dzieci, czyli ich pewną niesforność i generalnie gotowość na wszystko i trochę też czasami brak świadomości tego, jakie mogą być konsekwencje ich działania i tego również, że my zapominamy, do czego dzieci mogą być tak naprawdę zdolne. Są po prostu nieprzewidywalne i niesforne. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to tak naprawdę pewne wizualne aspekty tego, jak wygląda ta postać tutaj w komiksie, wzięły się z projektu postaci, która była przeznaczona do opowiedzenia innej historyjki, natomiast z tamtej historii powstało trochę plansz, powstały jakieś szkice, natomiast nigdy nie skonkretyzowała się ta opowieść w całości. Więc jakby to jest jedna rzecz. Istniała kiedyś taka postać zaprojektowana do innej historii, ale nigdy z niej nie skorzystałam, żeby rozwinąć w coś większego. Natomiast druga rzecz, którą dołożyłam do tej postaci, do swojego alterego, który pojawia się w bestiariuszu Isy, do tamtej postaci jeszcze był sam wygląd właśnie fizyczny, który dotyczył dosyć niesfornych włosów, które wtedy miałam i wielu różnych wstążek i gumek, których używałem, żeby okiełznać swoją fryzurę. Natomiast jeżeli chodzi o taką rzecz troszeczkę bardziej współczesną i spoza projektu tamtej postaci, którą dołożyłam, no to były moje zmagania z życiem, z pracą, którą wtedy wykonywałam. Uczyłam, no i w pewnym momencie doszłam do takiego miejsca, że chciałam robić coś bardziej kreatywnego, jeżeli o swoją pracę, postawić na coś, co by dawało mi większą satysfakcję, bo jakby dawanie tych zajęć było taką formułą, która troszeczkę się wyczerpała, brakowało mi trochę do tego odwagi i tutaj trochę o tym opowiedziałam, że w pewnym momencie de facto tak zaryzykowałam, podobnie jak zaryzykuję w komiksie, w bestiariuszu zaryzykuje główna postać, więc to był dosyć, przebieg jej kariery jest dosyć podobny do tego, co działo się w moim życiu, natomiast oczywiście jest trochę zmiana tych zawodów, które wykonywaliśmy, a ja chciałam wykonywać pracę troszeczkę bardziej niezależną po prostu. O trabalho de que falas, não é? Na tua vida foi o trabalho da professora na academia? Na Faculdade de Belas Artes. Na Faculdade de Belas Artes, okej. Praca, o której była tutaj mowa, to dopytałem, to była praca na Wydziale Sztuk Pięknych, gdzie Joana pracowała. Já não trabalhas lá, sim? Não, dou algumas aulas numa outra faculdade, no primeiro semestre, mas é uma coisa, pronto, 90% ou 80% é o trabalho, este trabalho, Criativo, e o sim. resto é docência. Okej. Więc tak w tej chwili troszeczkę zmieniły mi się proporcje i rzeczywiście postawiłam bardziej na pracę kreatywną, ale dalej kontynuuję jakby swoje związki z Wydziałem Sztuk Pięknych. Sim, eu pensei justamente que a coragem que têm crianças, na verdade, é uma boa lição para nós. É tipo uma bússola que nos falta para arriscar e para tomar certas decisões. E o bestiário lembrou-me neste sentido, assim, mundos diegéticos que se cria para a banda desenhada como como tipo Peanuts ou Mafalda, não é? Quando são as próprias crianças que se desenrascam, sim, e dão alguma lição para como é que continuarmos. Não sei se essas são também algumas fontes de inspiração tuas para contar a história no bestiário, mas se calhar podes indicar outras, não é? Para além da vida real que te deu algumas ideias para contar esta historia. Więc skrótowo moje pytanie, że dzieci są jakby takim naszym kompasem trochę, jeżeli chodzi o
jeżeli chodzi o podejmowanie dosyć odważne decyzji i ten komiks skojarzył mi się troszeczkę sposób, w jaki funkcjonuje tutaj Miguel, czyli to dziecko, skojarzyło mi się trochę z tym, jak funkcjonują na przykład postaci z takich komiksów, akurat pasków komiksowych Mafalda e Peanuts. Sobre isto é a pergunta se são mesmo inconscientemente que influenciou-te também bocadinho para contar a história para além de ser alguma coisa ligada com a tua vida real, sim? Provavelmente na parte da história, esses não foram as referências, mas se calhar, lá está, uma pessoa é tão esponja ao longo da vida que nem se dá conta às vezes das coisas que põe no trabalho. Talvez as coisas que mais me influenciaram neste trabalho foi mais a parte das... não tão na parte narrativa, que foi um bocadinho de exploração e lá está, não tenho algo que diga, ok, eu inspirei-me nesta e nesta narrativa, mas talvez mais até nas criaturas, que na altura também estava a jogar o jogo do Witcher, e pronto, eu sempre gostei muito de mitologias, de bestiários, de tudo mais, e fascina-me bastante. E sem dúvida foi provavelmente um dos suportes que me ajudou também a recriar um pouco este imaginário. Mas assim de repente não consigo dizer uma referência. Claro, foi só Sim. uma obserwacja. Więc te wspomniane przez Ciebie tutaj komiksy, takie jak Mafalda czy Peanuts, to de facto nie były rzeczy, w których szukałam jakiejś inspiracji czy modelu do opowiedzenia swojej historii, ale być może tak było. W sumie jesteśmy troszeczkę jak gąbka i wchłaniamy różne rzeczy, trudno jest potem tak jednoznacznie powiedzieć, czy to nas zainspirowało, czy nie. Więc jakby w ogóle inspiracje i rzeczy, które popchnęły mnie do opowiedzenia tej historii poza tymi elementami życiowymi, to były nie tyle narracyjne rzeczy, ale trudno tak naprawdę powiedzieć, co na mnie wpłynęło, ale na pewno wpłynęło na mnie to, że grałam w Witchera, czyli w Wiedźmina. Witcher foi o jogo, sim? Witcher. Grałam w Wiedźmina i tam bardzo zainspirowało mnie to, jak bardzo te światy są zbudowane, jak bardzo są oparte na różnych mitologiach, na różnych bestiariuszach, więc jeżeli czegoś dodatkowo szukałam do opowiedzenia tych historii, to były właśnie takie niestworzone historie, żeby zobaczyć, jakie można stworzyć postaci i włączyć w opowieść, którą chciałam opowiedzieć. Muito bem, há uma coisa sobre as criaturas, não é? Sobre os híbridos que existem no próprio livro. É bastante interessante porque é super fixe tentar decifrar que tipo de animais é que estão dentro do Tercius, por exemplo, não é? Ou dentro do chocolate, não é? Ou da chocolate, é o ou a chocolate? É fêmea ou sexo? Não se sabe muito bem, assim. É inspirado no meu cão, Ok. portanto Ok, o meu cão passa lá nos slides, não é? Se consegues ver assim, porque eu coloquei depois numa das imagens, não sei se viste. Sim. Ok, então a pergunta seria justamente isso, se as criaturas que criaste, não é? Para contar a história, é a tua invenção 100% ou algumas são a tua versão de alguma criatura que viste num bestiário ou em alguma mitologia? Pytania jest teraz o te wszystkie stwory, które zaludniają, o te hybrydy, które zaludniają świat, dlatego że świetną zabawą przy tym komiksie i myślę też, że dla młodszego czytelnika jest tak naprawdę próba rozszyfrowania, z czego złożone jest dane zwierzę, tak, które się pojawia. One tam na tych slajdach, jak Państwo zobaczą, pojawiają się, są takie dwie postacie, Tercius i Szokolaty, czyli czekolada, tak nazywana przez Miguela tutaj, i świetną jakby zabawą będzie sobie próba odtworzenia. Natomiast tutaj Joanna już zapytana o mnie, czy Szokolaty, czyli czekolada jest tak naprawdę
rodzaju żeńskiego czy męskiego odpowiedziała, że w zasadzie trudno powiedzieć, ale jest zainspirowana moim psem. Tens a fotografia do teu cão para mostrar? Não, não tens aqui, sim, não, não dá. Tenho, Ah, tenho não, pronto. no telemóvel. Ok. Então, a pergunta é sobre isso. Sim. A maior parte não, provavelmente todas elas, foi nesta onda de misturar animais. Por exemplo, o chocolate é meio lontra, meio morcego e pronto, e meio cão. E tem algo do gato também, parece, não é? E meio de gato também. Fui mais, pronto, foi inspirado no meu cão, que é, psicologicamente, eu acho que são esses animais. A parte uma pessoa quando pensa em lontra tem aquela... É que são os animais todos fofos. E a parte do morcego é ali um bocadinho mais imprevisível, digamos assim. Fui mais buscar nas criaturas, pronto, nomeadamente nas principais, sendo o chocolate e o Tércios, que o Tércios, por acaso, escolhi esse nome como homenagem ao Ricardo Tércio, que perto dessa altura deixou-nos muito precocemente. Foi o colaborador no The Lisbon Studio também? Não, isso foi o irmão, o João Tércio. Ah, o João Tércio, ok. O Ricardo Tércio foi outro. E pronto, e deixei ali a minha pequena homenagem, mas fui muito na busca de o que é que eu preciso para a narrativa, que tipo de animal é que preciso. E depois, no caso do Tércios, criar algo, pronto, bastante grande, e eu gosto muito de javalis, portanto tinha que ter alguma coisa de javali ali, algo que pudesse ter uma fraqueza na parte também ser meio morcego, da parte das orelhas, e que depois o sobrinho conseguisse dar ali a volta àquela criatura. Portanto, eu fui vendo o que é que serviria mais para a história e fui misturando então estes animais que eu também gosto. Portanto, foi mesmo quase um trabalho, não é de vaidade ou de algo do género, mas eu genuinamente em cada página estava a gostar do que estava a fazer. Então deu-me um gozo enorme. Mhm. Więc przede wszystkim to było dla mnie ogromną przyjemnością bawić się tym, że na każdej planszy tego komiksu mogłam umieścić w tych hybrydach, w zwierzętach, które zaludniają ten świat, mogłam umieścić te zwierzęta, które ja de facto bardzo, bardzo lubię. Wspomniane tutaj postaci, na przykład Szokolaty, czyli czekolada, to jest ta postać z komiksu, to zwierzę z komiksu jest połączeniem takim psychologicznym, które bardzo dobrze oddaje to, jaki jest mój pies, który ma w sobie coś ze wszystkiego z tych zwierząt. Każde z nich, które tworzą czekoladę, to są same słodziaki, tak? Takie zwierzęta jak wydra, kot, pies i nietoperz. Ten nietoperz jest tutaj elementem włączonym w hybrydę czekolady, który odpowiada nieprzewidywalności, którą każde zwierzę ma i którą mój pies również ma. Natomiast sam Tersiusz, który tutaj się pojawia, to jest takie zwierzę, które jest głównym przeciwnikiem siostrzeńca i Izy w komiksie. Natomiast jest to hołd dla Ricardo Terciu, dla bliskiej osoby, która mniej więcej w okresie, kiedy tworzyłam Bestiariusz, niestety od nas odeszła. I używałam wszystkich tych zwierząt i cech, które są z nimi kojarzone, głównie po to, w tych miejscach opowieści, kiedy było mi po prostu to potrzebne, żeby one jakoś odzwierciedlały elementy, o których opowiadaliśmy w danych scenach. Na przykład uwielbiam dziki.
Taką częścią tego, jak wygląda Tersus jest na przykład dzik, z którym siostrzeniec na samym końcu wymyśla, jak sobie poradzić. O tego oczywiście nie będziemy zdradzali, żeby nie spoilerować. Ja po prostu uwielbiam te zwierzęta, z których sobie komponowałam istoty tutaj zaludniające cały świat przedstawiony tego komiksu i te historie. No i było dla mnie niesamowitą przyjemnością rysowanie. Mas tu sabes que javalis são perigosos e nos cá na Polónia temos agora muitos problemas porque vêm às cidades, já te contaram, sim? Sim. Não, e de vez em quando na terra dos meus avós, eles têm lá um problema também. Pronto, não é numa cidade, mas já fizeram estragos na horta do meu avô e são, pronto, e são às vezes um problema. E já andei com, nomeadamente, o meu cão a passear nesses estradões e apareceram os javalis assim de pijaminha, pronto, os pequeninos lá. E o meu cão foi atrás deles e eu só dizia, por amor de Deus, tu não te metas com isto, ainda vem a mãe, ainda estamos aqui lixados. Mas mesmo assim eu gosto do design deles e acho umas criaturas muito fascinantes, digamos assim. Okej, zwróciłem tylko uwagę, Joania już słyszała o tym oczywiście również, że my mamy z dzikami teraz różne kwestie, ponieważ przychodzą one czasami gdzieś dosyć blisko, nawet centrum miasta w Warszawie się i nie tylko w Warszawie tak się przechadzają i Joanna mówi tutaj, że to jest też problem, z którym ona się spotkała, chociażby tam, gdzie mieszkają jej dziadkowie, że kiedyś spacerując ze swoim psem właśnie trafiła na takie małe dziczki, no i pies ruszył za nimi, więc modliła się tylko o to, żeby tam nie doszło do czegoś poważniejszego, bo inaczej mieliby przekopane. Ale i takie lubi, dlatego że są dla niej zwierzętami fascynującymi. A uma coisa que eu gostei muito na atitude que a Isa tem, trabalhando para a Praga Monstro, não é? Chama-se assim a empresa dela, que ela tem muito respeito pelos animais e tem uma atitude totalmente diferente do que têm os colegas dela do trabalho, não é? Porque os colegas encarnam como se fosse esta vontade do homem de sempre dominar e de atacar o que ele desconhece e não compreende, não é? Enquanto a Isa trabalha para a Praga Monstro, tem de cumprir os deveres, mas acaba por não gostar desta situação e de perceber de que os animais merecem mais respeito. Nosso, há uma cena quando ela sai e vê aqueles animais todos capturados, não é? Fechados lá, super tristes e ela também triste, não é? Acho eu que é uma das coisas que, não sei se tu achas, mas é uma das coisas que pode dar uma boa lição aos leitores mais jovens, se calhar, mas não só, não é? Porque o bestiário não é só dedicado para os leitores mais jovens, embora tenha este ar de uma história juvenil mais, sim? Dobrze, pytanie jest o to, o ten szacunek tak naprawdę, który przebija z komiksu dla zwierząt, których my nie rozumiemy, które mogą być niebezpieczne, tak jak chociażby dla nas dziki, a w tym świecie bestiariusza to są oczywiście te hybrydy, dlatego że istnieje taki rozdźwięk troszeczkę między kolegami Izy, która pracuje dla firmy Praga Monstru, którą nie pamiętam jak przetłumaczyłem, na język polski musiałbym zobaczyć, przepraszam was. A tym jak Iza właśnie podchodzi do tych zwierząt, które teoretycznie ma chwytać, a jak podchodzą jej koledzy, którzy raczej reprezentują opcję, że są to niebezpieczne zwierzęta, trzeba je złapać, trzeba je zdominować. No i jest to tak naprawdę rzecz, która pojawia się w tym komiksie, która może być świetną lekcją nie tylko dla młodszych czytelników, dla których ten komiks jest skierowany, ale i dla osób starszych, żeby oduczyć się po prostu atakowania, zawsze atakowania tego, czego nie rozumiemy, tak? Então, é a lição que a Isa quer passar e este livro quer passar, ou como é que é? É uma das, sem dúvida. Nesta parte tem aqui quase uma espécie de metáfora. Portanto, é esta parte do
dos animais, que é um pouco isso, e há cada vez mais respeito, não só pelos animais, mas pela natureza em geral, que parece que uma pessoa esquece de onde vem. E é nesta parte do... quando ela se vê obrigada, ou tendencialmente obrigada a fazer algo que vai contra os princípios dela, na parte de... Eu sou esta pessoa que estou a capturar estas criaturas e é suposto eu os fazer mal, mas é precisamente o contrário que eu quero fazer. E é um pouco esta parte que às vezes nós apanhamos-nos na vida a fazer coisas porque fomos empurrados para aquilo, ou deixar-nos empurrar, e chega a uma altura em que uma pessoa pensa: o que é que eu estou a fazer com a minha vida? E não é nada disto que eu quero, e daí também a parte da mudança e de ter essa coragem de ser fiel ao que acredita e àquilo que quer. De revoltar-se, não é? Sim, no fundo. No fundo sim. revoltar-się. To oczywiście ten szacunek, o który pytasz, to jest jedna z rzeczy, jedna z takich lekcji, które może dać lektura komiksu tego bestiariusza mojego. Natomiast chodzi w zasadzie nie tylko o szacunek może do samych zwierząt, ale do natury ogólnie, i Iza dochodzi tutaj do takiego momentu swojej pracy zawodowej, z której nie jest do końca zadowolona, że zaczyna zastanawiać się tak naprawdę, co ona robi, bo chwyta zwierzęta, które trafiają do zamknięcia. Też nie wiemy za bardzo, co z tymi zwierzętami dalej się dzieje, z tymi hybrydami. Troszeczkę działa wewnątrz tego, co narzuca jej firma, dla której pracuje, natomiast zaczyna się zastanawiać i kwestionować ten zastany porządek rzeczy, i w pewnym momencie tak naprawdę troszeczkę nawet buntować się przeciwko tym zasadom, a ma to związek o tym, o czym rozmawialiśmy na samym początku, czyli z kwestią odwagi, żeby zmienić dokładnie taki stan rzeczy, jak tutaj mamy. Muito bem, eu pensei mais uma coisa, não sei se tu conheces o livro Survival of the Friendless. Há livro que fala que nós vamos sobreviver só se formos simpáticos, não é, uns com outros, e se tivermos respeito uns com os outros. É bom livro. Depois posso indicar-te o autor, não é? Existe em inglês também o livro, então sem problema. Eu pensei logo sobre isso, não é? Que para sobreviver não podemos continuar a lutar um contra o outro, não é? Mas ter este respeito sobre o qual estamos a falar aqui. Wspominam tutaj taką książkę Przetrwają tylko najżyczliwsi, która pokazuje jakby wizję tego, że życie w ciągłym konflikcie jakby nie doprowadzi nas do rozwiązania wielu problemów, które mamy, i tak naprawdę powinniśmy żyć i funkcjonować ze sobą życzliwie. Depois dou-te o autor, sim. Ok. Mais uma coisa que tu, na verdade, promoves na Polônia agora é Maria Moisés, que é a adaptação da literatura portuguesa. Não temos muito tempo para falar. Eu, francamente, não sei se conseguimos imprimir o livro para o festival. Está disponível ou não? Está aí? Sim? Ok. Dobra, przepraszam, bo nie wiedziałem, nie zdążyłem do Timofa podejść na stoisko, ale drugi komiks, o który chcę zapytać Joannę, w którym nie jest komiksem autorskim jej, ponieważ wykonywała tam rysunki do scenariusza, to jest część takiej serii, która będzie wydawana, i będzie łącznie 7 woluminów, w której zapoznamy się z klasykami literatury portugalskiej. Joanna w tym projekcie ilustrowała Marię Moisés, to jest oryginalnie powieść Camilu Castelo Branco. Karina Correia foi a argumentista do livro. Karina Correia napisała scenariusz na podstawie powieści Camilu Castelo Branco. Aqui eu tenho uma pergunta: por que não Amor de Perdição? Porque já tinha, eu acho que já outra pessoa tinha escolhido esse livro, porque houve uma lista que nos deram inicialmente, e depois também era por causa dos prazos, e eu também estava com outras coisas. São coisas práticas. São coisas práticas, sim, mas já há várias adaptações de vários clássicos da literatura portuguesa.
Eu pensei sobre Amor de Perdição porque para nós, não é? Na filologia portuguesa cá, Amor de Perdição de Camilo Castelo Branco é a leitura obligatória, não é? A sério, serio, não sí. sabia. Więc pytam Joannę, ponieważ Joanna dostała z rozdzielnika tutaj do zrobienia. Miało to związek z terminami, z dostępnością. Ktoś inny wybrał po prostu inną powieść tego Camilu Castelo Branco, Amor de Perdição, która jest takim trochę portugalskim Romeo i Julią, więc pytam się dlaczego, bo my na studiach jesteśmy zmuszani przynajmniej do czytania fragmentów tej powieści, jeżeli dobrze pamiętam, a Maria Mojżesz, czyli Maria Mojżeszowa w polskim tłumaczeniu jest komiksem, jest powieścią, z którą ja się zetknąłem dopiero tłumacząc komiks. Porque Maria Mojżesz é o romance de Camilo Castelo Branco que eu conheci só quando me pediram traduzir o livro. Eu também, eu também Tu não também conhecia. não conhecias? Não, sim? não, não. No więc ja się z tym zetknąłem z Marią Mojżeszową przy tłumaczeniu i Joana też przy tworzeniu tego komiksu. Muito bem, só para referir como é que foi o trabalho de adaptação, porque tu tens a experiência no teu trabalho tanto nos livros de autora, não é que tens vários, e tens colaborações diferentes, que é, por exemplo, o Baile, também o livro que colaboraste com o Nuno Duarte, não é, a fazer. Więc pytanie teraz jest, jak przebiegała ta współpraca adaptacyjna, jeżeli chodzi o Marię Mojżeszową, ponieważ Joanna w swoim portfolio ma zarówno komiksy autorskie, które tworzyła z różnymi autorami, sama, tak, i komiksy, które tworzyła z różnymi autorami, czego przykładem jest chociażby komiks Bal stworzony z Nuno Duarte. Então, como foi esta experiência, este trabalho com Karina Correia e com Camilo Castelo Branco também? Sim, foi complicado na parte de... Pronto, a Karina teve que adaptar um texto muito denso, e colocar a informação toda para caber numa obra com 48 páginas. Mas pronto, são poucas páginas para aquela ou qualquer história, mas pronto, colocar aquilo tudo de uma forma que a leitura seja prazerosa e não seja demasiado corrida. E dar tempo ao tempo e tudo mais. E era também a primeira vez que a Karina estava a fazer banda desenhada, estava a escrever banda desenhada. Então no início às vezes havia páginas em que havia muito texto. E houve aqui muito partir pedra na parte de olha, tens que reformular aqui esta página, que eu não consigo pôr aqui mais nada a não ser texto. E houve esse trabalho, portanto foi difícil nesse aspecto, mas também, sendo este tema assim mais bucólico e rural e tudo mais, também eu gosto bastante dessa parte, por isso também gostei bastante deste trabalho diferente, e gosto de ter estes trabalhos. Lá está, o Bestiário é uma coisa de fantasia e de aventura, este é um bocadinho mais terra a terra, mas foi uma experiência com os seus desafios, mas que no final gostei do resultado. Okej, no więc ta współpraca z Kariną była troszeczkę skomplikowana z dwóch względów głównie, dlatego że Karina najpierw musiała zaadaptować bardzo gęsty tekst literacki. Camilo Castelo Branco pisał dosyć długie rzeczy i skomplikowane, więc jakby to się przełożyło na pewne problemy adaptacyjne. Natomiast druga rzecz nie wynikała z samej materii, którą trzeba było zaadaptować, ale również z tego, że Karina nie miała doświadczenia z pracą, jeżeli chodzi o pisanie scenariuszy komiksowych. I tak naprawdę zmieszczenie tego bardzo gęstego tekstu na około 50 stronach, bo taki jest format całego tego projektu adaptacyjnego, no powodowało, że czasami strony były bardzo przeciążone tekstem, a żeby dać pewną przyjemność z czytania tej treści, trzeba było dać po prostu całej tej historii oddychać, więc jako, że był to jej pierwszy raz, popełniała takie błędy, że przenosiła za dużo tekstu. No i tutaj trzeba było zwrócić jej uwagę, że pewne rzeczy należy przeformułować, bo to nie będzie działało w komiksie. No i to była główna trudność. Natomiast bardzo podobała mi się ta praca, bo ona była zupełnie inna niż praca z tekstem Bestiariusza, który jest opowieścią
fantastyczną tak naprawdę, całkowicie wymyślaną, opowiadamy o przygodach, a tutaj mamy taką opowieść wyjętą z prowincji, więc zupełnie poruszamy się w różnych rejestrach, jeśli chodzi o to. Sim, estão a dar os sinais para acabar. Então, sim, pronto, vamos acabar. Não há tempo para perguntas do público, mas eu espero que o público faça durante as sessões de autógrafos e agradeço-te imenso a tua presença na Polónia Obrigada eu. com estes livros todos e projetos diferentes, sim, que E obrigada fazes. eu por todo o trabalho de tradução e por convite. Para mim é um prazer. Para mim. Dobrze, dziękujemy Joanie. Zapraszamy, jeżeli Państwo będą mieli jakieś pytania na sesję autografów, żeby porozmawiać, dlatego że nie chcemy przedłużać. Poprzednie spotkanie się przedłużyło troszeczkę, dlatego my też troszeczkę dłużej tutaj rozmawiamy. Mam nadzieję, że mieli Państwo okazję sobie rzucić okiem trochę na te plansze i zachęciły te plansze Państwa, żeby do Joanny podejść na stoisku, żeby zakupić sobie te komiksy. Maria Mojżeszowa, o której mówiliśmy na sam koniec troszeczkę, i Bestiariusz Isy są dostępne na stoisku Timofa. Dziękujemy bardzo za to, że Joanna jest obecna u nas ze swoimi pracami, a dla mnie, a Joanna podziękowała mi za moją pracę tłumaczeniową przy komiksach i tutaj na festiwalu. Dla mnie jest to sama przyjemność. Agradeço, sim, muito.